Aleyküm, sayğılı seyirciler! Haberler programması canlı yayında, studiyada Elvina Halilova ve bugün men sizlerni böyle haberlernen tanış etem. Advokat Evimne Avamilevağa ekstremizmniñ qabul etilmemezligi aqqında bildirme. Mustafa Cemilevniñ advokatı uydurılğan işniñ tafsilâtlarını aytıp berdi. Taygan ayvanat parkında tilki balaları peyda oldı. Qırımtatar advokatı Emine Avamilevağa ekstremizmniñ ruhsetsiz olğanı aqqında vesiqa berildi. Bunı Qırım birdemligi bildirmekte. İşğalci Aqmescit prokuraturasınıñ hadimleri Emine Avamilevağa ekstremizm ve umumiy tedbirler aqqında qanunsız bozulması yasaq olğanı aqqında vesiqa berdiler. Так, Эмине Родионовна, да. прокуратура города Симферополя оглашается вам предостережение о недопустимости нарушения законодательства о противодействии экстремистской деятельности и законодательства о собраниях, митингах, демонстрациях, шествиях и пикетировании. А, ваши полномочия чем подтверждаются? Вручение данного предостережения. В данном документе, который якобы называется предостережение, mm-hmm. нет вашей подписи нигде. И нет документов, которые подтверждали да? ваши полномочия на вручение этого предостережения. Что касается непосредственно самой процедуры, мы полагаем, что э, вручал предостережение лицо, которое не подтвердило свои полномочия, поскольку подписано предостережение заместителем прокурора города Симферополя, а вручал другое э, должностное лицо. Э, предостережение включает в себя такие утверждения, что якобы Эмине Ханум является организатором несогласованных акций, митингов. Я обратил внимание, что сам документ, он в некоторой части далек от юридической терминологии. Там используются такие обороты, как и слова, как функционеры запрещенного Меджлиса. Правила, подобные предостережения вручаются органами прокуратуры. В последнее время это стали уже практиковать и органы внутренних дел, это полиция. Накануне знаменательных событий для крымско-татарского народа. Насколько я помню, это уже 10 или 11 предостережение за период 2014 года. Мы намерены его обжаловать в установленном законом порядке и довести дело до конца. Qırım birdemliginiñ malümatına köre, böyle vesiqalar tahminen 60 kişige berilgen. Olarnıñ arasında advokatlar, aq-uquq qorçalayıcılar, bir kişilik piketlerniñ iştirakçileri, Milliy Meclis azaları ve Qırım birdemliginiñ faalleri. İşğal etilgen Qırımda koronavirusnen hastalanğan daa bir kişi öldi. Bu aqta Qırımnıñ işğalci başınıñ birinci muavini Yelena Romanovskaya sözde koronavirusqa qarşılıq ştabınıñ toplaşuvı vaqtında haber etti. Onıñ aytqanına köre, daa altı koronavirus hastası reanimatsiyada buluna. Появился еще один умерший. Это алуштинец 1935 года рождения с очень серьезными осложнениями. У него очень много было хронических заболеваний. После уже подтверждения и проведенной гистологии будет окончательно подтвержден диагноз, от чего наступила смерть. Hatırlatam, episi olıp yarımadada koronavirusnen 259 insan hastalandı. Olarnıñ arasında 24-i memleket tışından kelgenler, daa 24-i ise Rusiyeden kelgenler. Bu vaqıt devamında 87 kişi tedaviylendi, ekisi elâk oldı ve daa ekisiniñ ölüm sebebi belli degil. Aqyarda ise 132 hasta belgilendi, 57-si tedaviylendi, eki kişi elâk oldı. Ukrainada da 483 insan COVID-19-ğa yaqalandı. Olarnıñ arasında 48 bala ve 142 tıp hadimi. Bu aqta Sağlıq saqlav naziri Maksim Stepanov haber etti. Pandemiya başından episi olıp Ukrainada 17.330 insan hastalandı, 4473 kişi tedaviylendi, 476-sı elâk oldı. Nazirniñ bildirgenine köre, soñki kün içinde Ukrainada aman-aman 9000 koronavirus testi yapıldı. Bu bütün vaqıt içinde memlekette yapılğan testlerniñ eñ büyük sayısıdır. Виникла дійсно проблематика в Київської референс-лабораторії. Зараз Держлікслужба, згідно своїх повноважень, проводить позапланову перевірку, передала ці ПЛР-тест-системи в незалежну лабораторію. Qırımnıñ işğalci mahkemeleri samoizolâtsiya rejimini bozğanlar içün 5000-den ziyade insanğa para cezası ödetti. Bunı Qırım uquq qorçalayıcı gruppası bildirmekte. Eñ çoq cöreme insanlarnıñ sebepsiz evinden 100 metr uzatlıqqa çıqqanı içün qayd etildi. Qırım uquq qorçalayıcı gruppasınıñ vekili Aleksandr Sedovnıñ fikrine köre, işğalci yolbaşçılar Qırımda büyük azırlıq rejimi aqqındaki fermanda umumiy yerlerni ziyaret etmek içün doğru yasaq yoq, samoizolâtsiya rejimi aqqındaki maddesi ise polis hadimleri tarafından tışarı çıqma yasağı olaraq qullanıladır. Анализ судебных решений показывает, что э, преследуют за то, что э, встречались, девушка встречалась с парнем, это неуважительная причина. На улице жарил шашлыки рядом с домом, опять же, это неуважительная причина. Интересное решение в деле по хищению. То есть человека при, присудили, возбудили дело по хищению, но помимо этого вынесли в отношении него решение, что а, хищение это не повод находиться вне дома, и в отношении него также вынесли решение о назначении штрафа за нахождение вне дома без уважительных причин. То есть таких решений выносится достаточно большое количество, они в принципе абсурдные с точки зрения здравого смысла. А, за любой повод находиться вне дома, а, это не относится к силовикам, это не относится к казакам и к людям, к людям, которым есть справки, которые позволяют находиться вне дома. Сейчас в данном случае ну, самый надежный способ не выходить из дома. Э, власти это активно используют. Это, ну, с точки зрения властей, это идеальный а, метод проверьте, насколько можно сильно закрутить гайки, население не будет возмущаться. В данном случае они это используют активно. То есть население все должно находиться дома. Если вы находитесь вне дома, будьте готовы к тому, что в отношении вас выпишут штраф. Qırımtatar halqınıñ lideri Mustafa Cemilevge qarşı açılğan davada pek çoq qanunğa zıt kelgen qısımlar ve bozuluvlar bar. Bunı onıñ advokatı Nikolay Polozov aytıp berdi. Uydurılğan dava 11 cılttan ibaret. Bazı malümat ukrain tilinden rus tiline tercime etilmegen. Advokatnıñ qayd etkenine köre Mustafa Cemilevge qarşı dava Milliy Meclis reisi Refat Çubarov ve ATR televizion kanalınıñ saibi Lenur İslâmovğa qarşı davalar ile bir künde, yani bu sene martnıñ 26-sında açılğan. Onıñ aytqanına köre, bu mayısnıñ üçünde Milliy Meclis tarafından planlaştırılğan onur yürüşinen bağlıdır. Мустафа Джемилев не был уведомлен о том, что ему запрещен въезд. Мало того, в материалах уголовного дела отсутствует тот документ, на основании которого ему был запрещен въезд. По месту совершения преступления следствие определило пункт пропуска Армянск на, на админгранице с Херсонской областью. На состоянию на 3 мая 2014 года никакого пункта пропуска там не существовало. Вот, там даже не было пограничной зоны. В чем именно обвиняют Мустафа Джемилева по этому обвинению, вообще непонятно. Это касается Бахчисарайского, Бахчисарайского эпизода с оружием. Вменяют э, небрежное хранение оружия, повлекшее э, доступ третьих лиц, и, соответственно, э, незаконное хранение боеприпасов. У этих преступлений истекли все сроки давности. Следователи российские даже не удосужились перевести на русский язык э, дело производства, которое присутствует там на украинском языке. А это прямое нарушение э, Уголовно-процессуального кодекса. Дело это находилось э, без движения, оно было приостановлено на протяжении четырех лет, с 2016 года. Внезапно, в 26 марта 2020 года, оно было возобновлено. Э, это могла бы быть случайность, если бы не совпадение, потому что э, дело против Рифата Чубарова и дело против Ленура Ислямова также были активизированы 26 марта 2020 года, что указывает на то, что, по всей видимости, было принято политическое решение – Bu sene martnıñ 26-sında işğalciler qırımtatar halqınıñ lideri Mustafa Cemilevni qanunsız silâ qullanuvı, patlayıcı maddelerni saqlaması ve qanunsız sıñırnı keçmesinde qabaatlap, oña qarşı cinaiy dava başlatqan edi. Qırım Muhtar Cumhuriyetinde Ukraina prezidentiniñ daimiy temsilciligi qırımtatar halqı genotsidi qurbanlarınıñ añılmasına bağışlanğan Yüregiñde çıraq yaq degen er yıllıq aktsiyağa qoşulmağa davet ete. Bu aqta özüniñ Facebook saifesinde temsilcilikniñ başı Anton Korineviç yazdı. Meclis кримськотатарського народу, як представницький орган, закликав долучитися, залучитися до проведення меморіальних заходів із вшанування пам'яті жертв кримськотатарського народу, зокрема, З вечора 17 травня підняти над житловими будинками або встановити на балконах своїх квартир кримсько-татарський прапор, обрамлений чорною траурною стрічкою. А о 21 годині 17 травня запалити вогник пам'яті, свічку пам'яті в пам'ять про жертв геноциду кримсько-татарського народу у 1944 році. İşğal etilgen Qırımdaki Taygan ayvanat parkında tilki balaları peyda oldı. Bu vaqia tilki balalarınıñ alı ve kelecekte olarnen ne olacağı aqqında ayvanat bağçasınıñ müdiri Oleg Zubkov özüniñ YouTube kanalında aytıp berdi. Нам привезли двух лисят. Их маму сбила машина, и тот человек увидел, что рядом вот лисята, и сердце его сжалилось. Наверное, не случайно сбил, не специально. Вот, но лисята шли за мамой. Вот такие два лисенка теперь будут жить в парке Львов Тайган. Bunen men sağlıqlaşam, Facebook saifemizge qoşulıñız, evde qalıñız ve biz ile oluñız. Eyilikle körüşeyik.